Yoo, omanye. Omanye abla. Miiha nyɛ manye hu. Omanye abla wɔ fɛɛ. Klɛŋklɛŋ, mada wɔ fɛɛ wɔ regional minister shi, kɛ wɔ mayor shi, kɛ Nii Ga, kɛ Ga Traditional Council fɛɛ shi, akɛ nɔ ni shiwoo ni amɛwo kɛha Hɔmɔwɔ clean up exercise lɛ, ŋmɛnɛ wɔ fɛɛ wɔyɔse akɛ eba nɔ. Ni mada maŋbii hu shi akɛ suɔmɔ ni amɛkɛkpee wɔ, ni amɛkɛkpee Ga Maŋtsɛ. Mi diɛŋtsɛ mina akɛ Ga baakɔ emama kpakpa ni ebu. Yao. Miikpa nyɛ fai fioo, he ni Ga eshɛ, jeee politics sane. Yao. Esa ni wɔfee sure akɛ, whether NPP jio, NDC jio, CPP jio, Ga baakɔ emama kpakpa ni ebu. Yao. Wɔ fɛɛ wɔle akɛ kɛ nyɛkwɛ all the regions, Ga ekpe sɛɛ because of nɔ ekomefeemɔ ba wɔ, kɛ wɔteŋ. Jɛnɔ. Kɔmɔ maŋ mli saamɔ po, akɛmiifee politics. Yao. Shi mada wɔnyɛmi regional minister shi. Nakai. Akɛ ni eba, ekɛɛ maŋ politics. Nakai. Maŋ mli saamɔ, jeee NDC, jeee NPP, jeee CPP. Because kɛ hela ba, ebaamɔ wɔ fɛɛ. Hewɔ eha ni mitsui tɔ. Ni mikɛ nane baama shi, ni mibadamɔ shi yɛ esɛɛ. Ni nɔ ni wɔbaafee lɛ, ni kunimyeli aba eha wɔ fɛɛ. Wɔkɛ ŋmɛnɛ ni wɔdamɔ biɛ, wɔdamɔ biɛ, ni wɔbaada nyɛ maŋbii lɛ fɛɛ shi akɛ nitsumɔ ko akɔ ajɛ shishi moŋ. Shi nyɛ fɛɛ nyɛkɛ nyɛhewalɛ awo mli. Ni wɔkwɛ, ni falefalefeemɔ ni wɔkɔ ŋmɛ wɔnɔ, eye emuu. Ni kɛ atsɛ wɔgbɛi aloo ajie wɔyi lɛ, esa wɔ fɛɛ yi. Ni kɛ ayikoo lɛ, aha wɔ fɛɛ ayikoo. Nyɛ fɛɛ yiwaladɔŋŋ, nyɛtswa ni omanye aba. Yao.